Yián añárar koume aññí buzibálla mui buzón de endilla homodde. Óite fare eçé yó bout zone golot neelaibo, toi ítar mastori ítar górot, aññí buzí fari de yián hoidde. Acá gorí hotá iín fúnite no aibó. Bormar mazé part gorédde ítara, ítara ki zatir ham gorédde? Zatir ham gorédde náki insaniyotor ham gorédde? Dui dhoilla. Hodún insaniyotor ham gorér en hoódde, zatir ham gorér en hoódde, hodún manúic asé dé, hítarar koumoré torki goríbolla héinla eggúa gorér, oinno koumoré nise gorí erer. Edine hotá hoiyé dé, iín security councilot hoiyé dé hotá ya. No? Toh, uin bakigín tuñí kero? Hediniya hotá hoónor mazé, mane beggín salak dóa, hotá uin beggín buzí giyói, ítare beggín buzí giyói, baiththá gorí ore hoói ore, eri di félai diya. Yiánoré tuñí abbar fil ó na, ekká gorí moza loile tuáñttú yó moza ait fare. Tokolif ó. အားလုံးရဲ့အကောင်းကို အရေးကိုလုပ်နေတဲ့၊ လူသားရေးကိုလုပ်နေတဲ့၊ နိုင်ငံရေးကိုလုပ်နေကြလားဆိုတော့ သူတို့ litmus test လို့ခေါ်တဲ့ ကျွန်တော်တို့ဒါ စမ်းသပ်မှု၊ လူမျိုးရေး အရေးကြီးတာ ဘာရှိမယ်ဆိုလို့ရှိရင် ကျွန်တော်တို့ သုံးသပ်ကြည့်ရမယ်ဆိုလို့ရှိရင် ဒီဥစ္စာကဒါ ဒီရိုဟင်ဂျာကိစ္စဟာ အရေးကြီးတယ်။ အရေးကြီးတာ ဘာကြောင့်အရေးကြီးသလဲဆိုလို့ရှိရင် ဒီပွင့်လင်းတဲ့နိုင်ငံတွေနဲ့ ကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် မြန်မာနိုင်ငံမှာရှိနေတဲ့ နိုင်ငံရေးပါတီတွေ၊ နိုင်ငံရေးခေါင်းဆောင်တွေ၊ တော်လှန်ရေးခေါင်းဆောင်တွေအနေနဲ့ လူမျိုးရေးကိုဦးတည်တဲ့ နိုင်ငံရေးကို လုပ်နေတာလား၊ သို့မဟုတ် လူသားအားလုံးရဲ့အကောင်းကို အရေးကိုလုပ်နေတဲ့၊ လူသားရေးကိုလုပ်နေတဲ့ နိုင်ငံရေးကို လုပ်နေကြလားဆိုတော့ သူတို့ litmus test လို့ခေါ်တဲ့ Rohingyar mamela ziyán asé, yián beci arek riri, yián beci zoruri mosala. Bormat asé de manúic híine ki koumi gorédde, náki insán zedún asé ín beggúnolla gorédde, yiánoré beci buzíbar hotá en hoódde. Beci very bad point itaralla buli yián hotá. Iín hone hoódde, duniyair mazé kúla dec ziín asé, duniyair mazé mozbuti, mochúri hodún dec asé, Security Council buli hoóir bañdí raikké de, héçe bútore manúic ín goli faron. Enten hodún popular, mani barik dec ziín asé, íine hoódde, Bormar mazé part gorédde manúic íinoré, náki insaniyotor gorédde, beggún maincólla, náki ítara zatilla gorédde. Tóile ediniya hoóizotte eri félai botara, hítara zatilla goille Rohingya kanai. Uggúa eto bosór mula koum uggúa decor bútore tákedde hítara kanai. Giyóine mazé fúnikkotte buzái diya no foré cis yián. No? Ó, añárar kessú 40 bosór, 50 bosór óiye de manúic íine ham gorér. Lekin uin no manúic, honnín, ziíne tuáñre sibi raikké. Manúic hodún ziíne tuáñre sibi raikké, motolob, manúic íine tuáñre sibi raikké. Kiyólla, ítattú híba forok no foré. Tui hodún hona óiye sen hoi tuáñre biyañçar mazé foilla faní gorí di, ítattú híba forok no foré. Íte to moribálla saádde kissú netagiri. Sodor añáttu wá foribó, tuñí ze mazot goríba goró ham. Añár bouta ura foribó, añáttu ye hókum gora foribó de, ze azad goríbi gorgói, hín forok no foré. Abke, tuñí hotá ediniya hoiyé mottor bekkín maincóttu ki aigiyói? Demagor bútore goli giyói. Tóile añára óre loddi loddi tura mura zodi Rohingya koume ek part ore hoótte sira gorí hoi, hoite hoite bekkúne zainno ói giyói, añára ek firka manúic diya. Rohingya koume zibá uggúa holgor jowani mare raoçiya. Tura, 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 tura. Faida faile dan daibo. Kinna sára dan da no forer. Uggúa duwa haça maçalla hono manúic mara no forer, giya gora no forer, lare gora no forer. Doro gorí faida faiyo de óile daf gorí ham goró, halas no óile aram goró. Ó ki no? Endilla gorédde hín, añáralla buli eçé zuitódde. Kiyá? Duniyare añára ham gorát di. Ite hoódde, ite uggúa professor, dhoóñr. Hé giyar mazé, Security Council or ate hañsé, uún tuñle boicce de kenen, ite héçiyar babote gom gorí leilamu raké de, demak raké de héinla manúic. Borma koumor uggúa cuén ciñre manúic, mozbut manúic. Koum ki ite hoói no fari, sokole sukole héinla Borma hotá hoór hísabe eriya. Toi héinla uggúa mozbut manúic. Te hé hísabor uore te ziín gorér ar hoór, íin loiyóre ítarar motamot beggúnor gín zainno ói giyói. Ham óiye. Te ítara gúraiyóre kúb aníbolla saá. Allar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamor zobanar mazé hotá añár gíne tuáñra abar fúniyóre